Bapak itu gak ada wiridan disukani orang yang sedang populer jadi wali saat itu. Wongnya saiki cek urip sing terkenal jadi wali. Beliau itu guyon mbah ke ijazah ben sugih. Lah si orang itu dikasih ijazah. Bapak itu sebagai orang yang hafal Quran, orang syariat nyongkone bapak itu ya terus rezekinya lancar lewat kerja, mbok sawah panen, mbok apa, kayak umumnya orang bapak itu orang Quran inginnya kayak umumnya orang. Ketika wiridan itu dibaca ada dua entah mbok makhluk gaib mbok jin, nggo duwe usah kresek. Iya jadi butuh duwe niki lho. Bapak terus keluar dari kholwatnya itu. Pas itu ada ibu, ada saya. Wah, wali ku ora kasil ya. Wali sing ijazah itu. Wah, wali ku ora kasil. Masa aku ora wali bener. Dibole wali awur-awuran. Lah ngene aku ya iso jare. Hanya bapak itu menolak itu. Dan saya setuju oleh perilaku bapak itu. Itu jalan pintas. Namanya apa? Jalan apa? Kita ini punya Nabi Muhammad, bukan Nabi Sulaiman. Mulane pangeran Nabi Sulaiman bisa ora dibaleni, bahaya kanggo umat. Sing Nabi kan Nabi Sulaiman wis ikut tok, ora usah dibaleni, paham napa? Gak usah napa? Mulane berdangannya, walam yudanuhu fi ilmin. Mereka itu tidak mendekati Rasulullah sama sekali fi ilmin, baik dari segi visi ilmiah, wala karomin, tidak dekat sama jauh sekali. Karena visi kayak Sulaiman tidak bisa tarbiyah. Coba sekarang santri-santri yang mondok sama Kiai Jaduk yang sing salabing. Mulia men golek yakek keris ora dadi wong. Paham nggih? Ora arah dadi wong. Kiyaine kon tobat dengan dani. Yo kadang payu antike langsung tak wakeh. Ayo kadang kuwere tenan. Itu tidak ada jangka panjang. Sebab itu Nabi ora ana ning gone Quran anit tabi milata Sulaiman ora ana. Sing ana anit tabi milata Ibrahim napa? Jadi ternyata di Quran itu ada tradisi komplain, tradisi kritis meskipun tetap menjaga husnul adab. Rasulullah di antara para nabi-nabi itu diceritakan semua. Tapi pada akhirnya yang jadi pilihan Nabi itu hanya Nabi Ibrahim. Anit tabi milata Ibrahim napa? Selain itu mereka hanya orang-orang baik tapi tidak bisa ditiru. Kayak Nabi Ayub. Nabi Ayub itu miskinnya baik, karena saat miskin tetap ibadah, tetap senang Allah. Tapi kelihatan tidak ada gunanya saat ada kewajiban yang berkait harta. Misalnya aku melarat, apa? Gak subhat apa? Tapi ketok salah. Nek mbokku lara ora iso ngobatno. Ana cah yatim melarat ndak bisa bantu. Ana nabine disio-sio wong kafir ora iso bantu. Ana kiyaine kelaparan ora iso. Kayak apa nyesalnya kita kalau kita miskin ngerti nabinya ndak bisa bantu? Artinya ada sisi salahnya kan, ada sisi negatif. Sebab itu miskin juga ada contoh yang ideal, paham ya? Tidak contoh yang apa? Tapi kesugihan kalau Sulaiman jalan pintas juga ada contoh yang ideal. Kalau Nabi, nah sampean saya ketangkel, nak kirene Nabi terkenal Gus, sugih ngeten. Lah itu hebatnya Burda. Warawadat dul jibal syummu min dhahabin an nafsihi fa'aroha ayyama sabam. Wa akadat zuhdahu fiha daruratuhu inna darurata la ta'du alal isomi. Wa kaifatatu ila dunya daruratu man laula lam takrujid dunya minal adam. Walhasil ini cerita ketika Nabi kere pas perang Khandaq terus pas beberapa peristiwa niku. Gunung Uhud matur, "Ya Rasulullah, saya ini gunung di bawah titah Tuhan. Kalau jenengan ngersakno saya jadi mas, saya jadi mas." Dari Kanjeng Nabi, padahal lu pasti ku kere. Wong kere kelaparan ana gunung matur dadi napa? Mas. Sampeyan ora usah nganti gunung dadi emas. Wah. Dirasa gelep. Lalu diambil wong akeh gara-gara sesuk nu rembang pilkada. Aku lho nek tak tiang lagi jenengan temu tiga. Aku akhire yo. Saya ora tau niat menghindar, pangeran sing ngatur. Aku dhisik pas pilihan riyen 45 April pas caleg napa? Pilek. Gendala pas ning Mekah, lah iki pas pilihan Rembang lala kan yo jelas semua aku alami. Kowe nyalano pangeran kono aku ya alami, pokoke aku agar rahat akhir bulan mara putih. Ya aku ya alami. Berarti jenengan ra gol. Kowe nek eling pangeran nek takok ngono. Pangeran nek diraku gol. Pun nyebut pangeran kok susah. Wong mukmin kok nyebut pangeran apa? Susah. Sekali-kali ini Gus Ba ditakdir pangeran ora rong. Sekali-kali muni pangeran, to ben nyual teman-teman. Nak kabeh sing ngono iku kersane napa? Senane kok nyual wong alim. Langsung mriyang.
Nggih Gus kabeh kerane bener ya kabeh kerane pengiran termasuk pengiran ngertakno kowe melok bingung aku ora. Ora kok dadi bupati kok melok bingung goblok. Ae dadi wong mukmin kok bingung kowe ora melok dadi kok melok. Nak rembang dipimpin wong dolim piye Gus nak dipimpin wong saleh piye ya takdire pengiran gaya aku ora bingung gawe kowe. Nah, ketoke bener aku ketok. Kok ciri utama wali ku la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Berarti parkaku cara tarif wali. Iki kok lahum yahzanun. Gak pati ora pati susah, ora pati ri. Ciri utama tarif wali kan la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Nah, lho bingung terus iki ada. Wah, iyo kapan-kapan nak niru jenengan yo latihan. Emas guru Uhud itu matur Kanjeng Nabi beda emas. Kanjeng Nabi moh. Lah ini hebatnya sing aran Burda. Ketika Kanjeng Nabi menolak, padahal beliau secara lahir mendesak butuh harta untuk kekuatan perang, kekuatan jihad, kekuatan li'ilai kalimatillah. Jarene Burda nak ngelem Kanjeng Nabi, wa kaifatat ila dunya daruratuman laula gulam takhrujid dunya minal adam. Anane donya sak donya iki kabeh mek Kanjeng Nabi ra dhisik Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi itu Nur Muhammad diciptakan Allah itu 2000 tahun sebelum alam raya ini. Bagaimana orang yang diciptakan lebih dulu butuh hal yang kemudian. Mulane jarene Burdah, laula gulam takhrujid dunya minal adami donya ora gak ono. Anane donya mergo digawe kanggo Nabi Muhammad. Laula kama khalaqtum asla. Umpama ora kowe mat aku ora gawe donya. Bagaimana mungkin seseorang yang begini spesial, begitu kastanya tinggi, kemudian geletek terima seneng napa? Donya mau digawe faktor dekne. Mulane bener Nabi jawabane cek kowe dadi mas ya ora tetep ku dadi kowe ora usah kaken lapor. Intine lah aku iku wong kowe digawe krana aku malah marah ya aku. Lha kowe pate Kanjeng Nabi Sulaiman ora paham muni paham, Nabi Sulaiman gak paham. Dadi jek ado ilmu Kanjeng Nabi jek napa? Paham. Hubungan bejen nggih ngoten. Kula niku mantep diseneng Kanjeng Nabi. Wes pol mantep. Gus sing iso nerangno kelebihane Kanjeng Nabi nek sakniki termasuk kula. Mergo ngenteni sampean kesuwen. Sebab niki tahadus bin Ahmad. Kula niku gak ada kanca modhe teng Mekalam cerita. Gus Arah kula jenengan jarang keturunan men keluyuran. Tapi kula yakin jenengan seneng Kanjeng Nabi. Kula bisa cangkemmu. Padha-padha Nabi seneng aku di bangku ya. Kene Mekah suwelah padha-padha Nabi milih aku. Nabi ya. Aku sering ning dalan-dalan ning pasar-pasar. Mangane ana ulama sing murah, ana takok ning dalan yo tak jawab. Aku sering ning dalan tak Gus. Beneran aku ketemu jenengan tangkel Gus kula dia anak ngene-ngene hukumnya tak jawab. Gak usah sowan, Kak. Padahal kowe wong sowan dumatur nuwun kudu sopan kudu apa repot. Itu pertama nggih syariat agama napa? Repot. Nang syariat mulane kok sampean-sampean bareng usah sowan aku. Waduh, yo narukan waduh repot. Ketemu nang kene bar napa? Senengane kok repot. Mangsamu sowan hebat, sowan gak kiai, bahasa alus sowan. Bahasa alus napa? Sowan. Pase napa? Lah nek ora ganggu ya ana imbal balik ora pati ganggu. Lah tapi ana kompensasi dari rai. Masa repot. Lawaran dari ganggu, nek ana kompensasi dari gae. Lah mane kula tengah-tengah ora usah sowan. Bar napa? Mun kula terus niku guyon mlebu ati karepmu men sebagian bener. Guyone ulama tetep sebagian apa? Saya itu semakin syukur sama Allah sampai kula sujud syukur. Memang Nabi Muhammad itu jauh di atas Nabi Sulaiman. Wes ora apa-apa, Nabi Sulaiman wis kok cateka, dibanding Nabi Muhammad itu enggak apa-apa. Begini, saya ini kan hafal Quran, semua yang hafal Quran tahu. Hubungannya Nabi Sulaiman mbek kelompok jin iku kon golek mutiara ning laut terus diperdayakan sedemikian rupa jadi karyawan kon bangun gedung. Walhasil dikaryakan secara kapitalistik. Sementara cerita Quran dengan Kanjeng Nabi Muhammad hubungannya mbek jin iku tetap dakwah, tetap ngiyai Kanjeng Nabi. Ora kepikiran memperbudak jin kon golek emas, golek winten. Semua Quran mulai ayat apa saja, wa id sarafna ilaika nafarum minal jinni yastami'unal. Itu betapa luar biasanya Nabi Muhammad. Hubungan di alam gaib kados jin. Itu hubungannya Nabi yang ngandani. Jin kowe ya iman, piye wae kowe iku makhluk kudu nyembah sing gawe kowe. Sampai sebagian jin karena Nabi ajaannya rasional, sampai banyak yang iman.
Sampai ya qomana ajibu da'i Allah wa aminu bihi. Muhammad wong bener tenan ngajak kita. Nabi Sulaiman ra sempat dakwah, amen kon ngumpul emas repot. Malah ora kena dino, ora kena apa? Dan saya tahu itu tidak lewat kitab. Saya cukup memahami dari Quran. Bener nak Imam Burda oleh ngelam Nabi Muhammad sundul langit. Nak ngenyek sampai walam yudanu filmen, dekati saja ndak. Ya, mana cara klasemen lo? Wong Inter Milan musuh wong sing degradasi pokoknya MU musuh tim-tim sing napa? Calon apa? Degradasi. Wes sesuatu ora level. Nggih sampe dinya gitu. Wa waqifu nalade intakadimi. Nabi-nabi stok mantok, ilmune entek. Nah, diangen-angen panjen nggih. Coba Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu syariatnya bahkan bisa dirasakan sampai sekarang. Termasuk syariat yang susah dipahami. Yaitu yang kaitannya moral. Kabeh nabi sing khusus-khusus rawani nabrak moral. Misalnya tentang perempuan. Meskipun kita termasuk suami-suami takut apa? Tapi kita harus menghormati visi Rasulullah secara ilmi. Lho Nabi ta hadis sahih nate ngendikan ngeten. Wa kubbiba ilayya min dunyakum at-tibwan nisa. Urusan donya sing aku seneng mok loro, yaiku wong wedok mek wewangi. Secara hukum normatif itu janggal. Bahkan banyak pakar-pakar sekuler, orang-orang kampus yang janggal dengan hadis itu. Masa Nabi ngomongnya gitu? Kiai ngomong ngono kira-kira kapan? Tapi dari segi ilmiah, dari segi visi kelangsungan Islam itu luar biasa. Wong wedok dhewe nggawa rahim. Nggawa napa? Rahim. Kalau mau ngomong mbek Mustafa singkat sing ngomong moral niki. Termasuk kategori wong moral. Saiki misalnya kayak di tonggo ayu. Dia pelisan, orangnya netral, artinya ya mungkin seneng santri, mungkin seneng wong nakal. Netral, artinya tidak soleh amat-amat, juga tidak jahat amat. Ketika misalnya disenengi ruhin, iso dibayangno. Sak gedhe-gedhe ruhin anake cek menakali ning musala, macana lampu musala. Tak nakal-nakali anake wong soleh paling rusuhe masjid. Iku cek nakal. Tapi tetep sing dinakali ning masjid pancen moromet. Paham ya? Tapi saat api anake wong nakal pas tertib yo gede-gede ning bar. Lho pas tertib ning bar. Yo ora rusak lampu tapi ning jero napa? Nah. Ketika Rukin ngawin caiku, kesane kok wong santri kok kawin wong ora santri. Secara moral masalah. Nak wong nakal kawin iku sawangane pantes, mergo ora santri entuk ora. Tapi umpama nabi cek sugeng mesti ngandani Rukin, rabi kowe ben turunan iki wong apik. Padahal secara visi ilmiah bayangkan nak cawe wedok iku untuk canakal. Kemudian aktivitasnya di situ, komunitasnya di situ. Maka kampung situ akan menjadi komunitas nakal dan menjadi aktivitas nakal. Sing lanang teko orang gede gondrong gitaran ning teras. Engko dia anak cuwilis budik. Nanti yang resah juga masyarakat. Sebab itu Nabi menganggap penting mengurusi perempuan dengan arti punya visi ilmiah. Bahwa ngurusi ini dengan nanti ben anak turune jadi populasi yang makanya tanah salu fa ini mubahin bikumul umam. Kamu harus nikah kemudian punya anak turun yang lewat nikah dan itu aku akan bangga. Mergo saiki akeh anak turun tanpa jalur nikah. Paham nggih? Itu namanya visi ilmiah yang luar biasa. Meskipun secara moral kita janggal. Masa Nabi Kiai kok ngomong napa? Ben sing wong kampus-kampus ben paham kenapa Nabi ngendikan hadis itu. Paham nggih? Juga sekarang masalah poligami. Kita meskipun prakteknya mungkin takut poligami itu ora kuat, ora ana sing gelem wis mbok dalam nafsir kemungkinan ada kok akeh. Ana sing ra kuat kaya Rukin, terus ana sing ra gelem kok Mustafa. Ana sing ra wani kok sapa. Konteksnya macam-macam lah. Paham ya? Tapi kan bisa dinalar. Kalau orang soleh membawa 4 perempuan, artinya ada 4 perempuan yang nanti berketurunan soleh. Umpama anak nuwakal lah kecewa be bapak, anak kiai kecewa be bapak paling tetap mencalon kanca langgar, cek dolanan langgar menengah terus. Paham ge? Umpama budik mangkel be bapak istri waca donga ya Allah, bapak kula jiran wales cek eling ya Allah. Dongane cek ya Allah ora nganggo tauhid berarti paham ge? Tapi nek wong nakal ora kenal ya Allah, paham ge? Iki ape to donga be apa? Ya Allah, bapak kula nur adil sing disayang anak keng mbok niki. Jiran wales bapak kula ya Allah. Lho ya Allah, capek. Iku nakale anak kiai ya Allah, ya Allah. Piye lha ku cek tauhid paham ya? Lho umpama anak wong nakal serano ya Allah. Kecewa bapake dipateni, kurang marem dimutilasi.
Nah ini kalau cerita, makanya Nabi itu sering ngendikan iyakum marrahim, kamu takutlah rahim. Padahal sing dirahim itu wong we. Sampai ning Quran wonten suratun Nisa, wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham. Karena rahim perempuan ini segala-galanya. Nanti yang punya benih itu perempuan, yang punya anak itu perempuan. Anak-anak kita tegirnya lewat perempuan. Kalau perempuan ini sudah rusak kata Nabi fasadatil balad. Negara pasti nopo? Rusak. Tapi kita yang tidak punya visi ilmiah, hanya punya visi moral, membicarakan ini dianggap tak. Mulane jare sapa kok Mustafa ora dosa? Ya dosa karena ngomong ini rawani. Lah aku masih rawani poligami cek wani ngomong. Lumayan artinya aja untuk. Lho saya biasa ngomong gini.